Jan pai mancaliak kawan sakik, diagiahnyo pitih 500 ribu, dibawo buah-buahan. Tibo sinan awak manangih. Deh, musuah dicapek dek kawan. Dicaliak muko ko, ndak baurang-urang, cek mato ko. Ndak kalamo ko, kalau lai sikin-sikin sajo. Aku tambah parah sakik. Ya kan? Jadi, sia sajo, sukonyo digambirakan, pado dipatah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallah, fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bi kulli syai'in alima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadimil ladzati ya'nil maut. Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Nagari Salayo, beserta Bapak Pengurus dan jamaah masjid tetangga, musala tetangga yang hadir ke Masjid Raya Salayo pada malam ini, alhamdulillah, dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Nan kito hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Camat Kubuang, kalau ado, Bapak Wali Jorong, pemuka masyarakat, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barik balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, Jauah taunjam kampitalo, panuahlah bumi di rumputnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak nagari Salayo sehat walafiat. Amin. Yang paling kito muliakan, baliau alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita juga selalu membagi ilmunya untuk masyarakat Islam yang ada di nagari Salayo ini. Amin. Amin. Siapa, eh? Oh, ibu-ibu. Jangan lupa. Lai sehat, ibu-ibu? Ada ibu-ibu yang suaminya masih aktif di ASN. Itu ado namonyo Dharma Wanita, ado namonyo PKK. Kemudian ibu-ibu Aisyiyah dari organisasi Islam Muhammadiyah. Ibu-ibu Wirid Yasin, BKMT Kota Solok, BKMT Kabupaten Solok, dan juga BKMT ini tergabung se-Sumatera Barat. Itu ambo lah maadoki jamaah di laman kantua Bupati Tanah Data nan datang kutiko tu se-Sumatera Barat, 13.000 BKMT. Namonyo wirid wisata. Ah, pasti ado urang Salayo tu. Kemudian ada ibu-ibu nan rajin dari janjang rumah nan ciek ka janjang rumah nan ciek lai. Ah, itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Kasadonyo tagabuang namonyo Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza, sumarak anjuang paranginan, rumahnyo rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang-manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Gonjongnyo rabuang mambacuik, sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malako. Jikok dipandang ka halaman, halaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja, bara rancak rumah. Jikok dibuang pandang ka tapian, cubadak lalaian baruak, kamuniang pautan kudo, sinan silelan batelengan, sinan kaluai baulokkan, sinan puyuah baradai ameh, bakukuak ayam sikunani, batinggi ateh balai-balai, ayam aduan Rajo Solok, ditampuang dek Rajo Kubuang, lapeh ka Muaro Labuah, taruih ka, namonyo di musajik Safruddin Bidar Alam. Bidar Alam, lupo. Ah, itulah urang Solok. Tapi ado nan salah ciek, jan ditiru. Aduh, Solok Salayo cawan pinggan, agiah batatah batang padi, dek arok cahayo tarang bulan, palito di tangan nan bapadami. Jan cito ndak? Kalau ado palito di tangan, alun tantu bulan bisa manarang. Jan dipadami palito awak. Itu bantuak urang Minang ko sindiran. Kalau ndak dibaliak pangana awak, ndak tantu doh. Ah, mukasuik. Arok dek rono tarang bulan, palito nyalo dipadami. Kiro-kiro apo sih? Lah salamo ko jadi urang Minang, tak tahu dah. Urang Minang tu tasindiran sado tu. Samo jo urang takantuik basindia jo lai. Nan nyo tembak lapiak, nan kanai iduang. Ya kan? Kalau urang Sunda bapantun, kanai atinyo ka anak gadih, a pantun? Pisang panggang dipanggang-panggang, supayo harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Tapi kalau urang Minang, dak ado itu. Si kikih tabang malayok, inggok di rantiang buah durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Lain dak? Itulah urang Minang. Atau nan lain lah urang Minang tu lai. Bajalan sorang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah, taimpik nak di ateh, takuruang. Lai sehat jo, Bapak? Lai babini jo? Yo, indak. Lah maningga jo tu, Bapak. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini ko, walaupun lah acok kito mungkin batamu bulan puaso di Musajik Aguang. Tapi nan mambuek ibu-ibu rami ko, mungkin tiok ari nan ma nan suko manonton video ambo di YouTube. Yo. Kini datang nah ustaz tu kamari. Ndak videonyo doh. Ah, ingin ibu-ibu sakurang-kurangnyo mancaliak ambo se. Ndak mancaliak amalan kaji we. Kito caliak je lah ustaz Klela tu. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Foto ambo nan ibu liek di HP tu, ma nan mudo jo nan datang asli? Mudo nan asli ko. Ambo ndak picayo doh. Bab itu, nan di dalam video tu sagitu jo umuanyo. Nan di lua ko sagitu juo. Tapi ibu-ibu mangecek nitu tu, ambo doa ibu masuak surga. Baitu, urang ko suko atinyo digadangan. Deh, dah uda awet mudo bana nyo. Itu sagadang pangka boto iduangnyo. Nyo ulang macam itu dia. Iyo, awet mudo deh. Jadi, rancak awak manggadangan ati urang, pado mangetekan ati urang. Baitu jo mancaliak urang sakik. Urang sakik tu kalau payah mancaliak, ndak pambawaannyo nan penting. Kalau kito datang di waktu jam salat, ingek salatnyo. Sabab salat buliah baranti kalau lah sakaratul maut. Alah sudah tu dibujuaknyo. Deh lah sampai urang muko. Rajin-rajin se makan ubek, yo. Patuahi nasihat dokter. Buliah bajamaah awak di Musajik Raya baliak. Ambo caliak lah agak merah muko ibu pado nan biaso. Atu jadi bujukan nan manggadangkan ati tu. Jan pai mancaliak kawan sakik, diagiahnyo pitih 500 ribu, dibawo buah-buahan. Tibo sinan awak manangih. Deh, bujua dicapek dek kawan. Dicaliak muko ko, ndak baurang-urang, cek mato ko. Ndak kalamo ko, kalau lai sikin-sikin sajo. Atu tambah parah sakik. Jadi, sia sajo sukonyo digambirakan pado dipatakuik. Atau awak mancaliak urang gaek kawan, nan lah lamo sakik parah. Awak tibo sinan jo lo itu. Lah bara ari lambek itu. Iko lah 4 bulan. Oh, di kota masuak nan tahan nengok lagi. Dirusuak rumah urang, dirusuak rumah ambo, sajam urang cekonyo lah lalu. Bangih anaknyo ka awak, mareh. Yo mareh baso siko. Ah, mareh. Mareh. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kini bulan Rabiul Awal. Ya kan? Ado juo urang manyanyi di Pariaman bulan Mauluik. Bulan Arab ko, Bu, itu dimulai dari Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau di kampuang ambo di Agam, di Baso, nyo tuka saketek. Muharram, Sapa, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Kalau di Piaman, duo sajo sampai bulan Arab tu. Tu katonyo tu. Muharram, Sapa, Mauluik, adiak Mauluik, adiak e. Bulan Carai, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Duo sajo sampai dalam bulan Arab tu, Muharram jo Sapa. Kalau lah Rabiul Awal, ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal, Mauluik. Rabiul Akhir, adiak Mauluik. Jumadil Awal, adiak e. Jumadil Akhir, sagang lagi. Rajab, bulan Carai. Sa'ban, ndak ado Sa'ban, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo. Jadi, bulan Sa'ban tu bulan malamang. Saya lihat, ibu-ibu dan bapak-bapak, di spanduk ustad-ustad yang diundang pengajian di bulan Rabiul Awal ini, itu judulnya banyak kita lihat memperingati Maulid Nabi. Ya kan? Nah, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, kita periksa hadis manyuruah mamperingati kelahiran Nabi itu ndak ado. Tapi beko nyo nampak kecek lo urang Salafi. Ya kan? Nah, nan ado hadis manyuruah awak untuak maingek, banyak-banyak maingek mati. Tujuannyo, kalau awak banyak maingek mati, pasti awak sibuk mempersiapkan amal untuak ka dibawo mati. Jadi, di bulan Rabiul Awal ko, kabatulan kelahiran Nabi itu lah jadi hari besar nasional, ya kan? Kita kaum muslimin merubah judul. Ndak maulang tahunkan lahia Nabi doh. Manga mempelajari sejarah kehidupan Nabi. Itu saya rasa keharusan. Malah boleh dikatakan kewajiban. Sebab apa? Al-Quran mengatakan Nabi tu, a sajo nan nyo karajokan, itu contoh suri tuladan nan baiak sajo. Sehingga dalam surat Al-Ahzab, Allah berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah itu sudah ada suri tuladan yang baik. Bagi sia? Memang ndak untuk urang sadonyo. Liman kana yarjullah. Urang nan maarokan pertemuan dengan Allah. Pertemuan nama? Pertemuan husnul khatimah. Pertemuan kita dengan Allah ini kan satu pintu, dua keadaan. Satu pintu itu apa? Dicabut roh tu dari ujung kaki, keluar dari ubun-ubun. Ya kan? Kemudian, sifatnyo duo. Pertama, husnul khatimah, yang kedua, su'ul khatimah. Nan ka manjadikan akhlak Nabi tu sabagai suri tuladan nan ka ditiru dalam iduik, orang yang berharap bertemu dengan Allah dalam husnul khatimah. Sasuai jo janji tadi, azan salat Isya kito taruih, beko sudah salat Isya. Iyo, betul, Bu? Mudah-mudahan Allah meridai kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.